Yego sha mwana, nawe nyoko wawe wewe ni igihuramutwe vyonyene. Nindaguhaye mama, none no musi ntiturya? Tuzoba turarya n'ejo. Kubera? Ivyo ngaha mbona umenga biragoye. Bigoye gute? Misi yose, buri mwanya n'imisibo n'ibiki. Erekana n'abagore nimwe mwituka. Akajagari. Abagore nimwe mwituka, kuko nataba nimwe mwituka niwo fata inzira uzi yuko mugabo ari ata acamwo ibishishwa vy'amavoka, vy'imyumbati, vy'ibiki vyose, ukarondagira mu ntuzeya. Niba uri umugore nkanje, uri maboko igihumbi, ukuboko kumwe gukuraho ibintu, ukundi kwaja kurondera, ukundi kumesa. Umva, maze kuvuga amaboko atanu, nta n'ijana ndakwize none ibintu vyo utaha gute? Hari umugabo amaboko igihumbi, urumva aho sha ndakubise nigira. Jeni jeni jiga je mvuye iyo nivira burya je ndiruhi banda mbwira hama nigendesha. Urabona imvura yagomba igwe, umwana kandi yariko arangora. Nari manje kuza kwinjiza bino bintu, hama kugira nce ngaruka ndabitware muri Nyabarega. Nagiye ivyo nivyo vya mbere ubanza gukuraho, hanyuma ibindi ukaza kubikora wateguye ahantu ugenza guca. Emwe, nta kundi. Ndazi nta bindi. Emwe, vyari ivyo. Je ntabwo yo nzogukosora nyo wakumva neza, nzozibura y'ibiti mu matwi. Abagabo mw'ino misi ni ngorane, yidodombo ya misi yose ntayo niyo yahorana. None nk'ubu vyoba vyavuye kuki? Hmm? Je nzobe mbona bino bintu iyo bizoherera. Yego sha mwana, nawe nyoko wawe wewe ni igihuramutwe vyonyene. Ariko hari ukumba nabo rero umukobwa nakunze jewe ndamujanye, madame Rukumba, mama Aime, sha nibiki? Amahoro basi, umeze neza nyene ko umengo uri mu vyiyumviro vyinshi? Amahoro, buke buke nyene vy'iyi minsi. C'abagore rero ngaho usanga irasubira. Mbe Urukumba ari hehe? Yabyutse agenda n'aya masasi no kubwira ati. None ko umengo nta na karibu, nta na dodoye ndiyugururira, none nibiki? Karibu, turicaye, niho turi. Ufise ibibazo nyabaki ko umengo uri mu vyiyumviro vyinshi? Umugabo wanje nyene aho ubona misi yose atashe n'amaruru wowo. Rukumba. Yahindutse, sinzi. Rukumba ko umenga kadogo wari wagiye gusa. Rukumba, je mbona umenga ameze neza, nibiki? Sinzi icyamuhinduye, yahora ari umuntu ameze. Urumva rero ngaho isigaye bitameze neza muri make, nicyo catumye uhangayika wiyumvira nkuko. Yego cane. Wosanga ari ibintu nyene aba yahuye raza, ama stress y'abagabo baja ku kazi, usanga ari ibibazo aba yahuye navyo ku kazi. Sinzi impamvu, kubera atashe ashika Ewa. n'ukugura. Gusa pole sana kweri. Itaha. Gusa rero urazi igituma? Rukumba hariho akantu ewana sinzi mbwa ko wumaze kukamenya, ntakuzi? Ndabibwiwe. Sha, nubwo abagabo tutibaraguza, reka nakikubwira. Oya, nshira ku mayeri. Bashobora gusanga arico gituma kumbure bitagenda neza mu rugo. Ni ukuvuga Rukumba hariho umukobwa nabonye bari kumwe. Nshira ku mayeri. Ni ukuvuga iyo nkuru ko atayuzi? Reka, nabyo. Nta n'umuntu n'umwe arabikubwira? Ndabibwiwe. Sha, hariho umukobwa nabonye bari kumwe, gusa nanjye sinamubonye neza kubera bwari ko burira. Uwo mukobwa ewana, sha nabonye Rukumba umengo yahindutse walahi. N'uwamajahe uwo mukobwa? Ndabizi, sinamubonye neza vraiment. Kandi uwo mukobwa uko nayibonye bashobora kuba bamenyeranye sana. Dashe, uwo mukobwa nomumenya gute? Uwo mukobwa? Aha nanje rero ndarose deal, kandi ako kantu ukitwararike, kuko ndabizi n'ivyo vyari bimeze neza ubu bikaba bitanguye guhinduka. Ushobora gusanga ari uwo mukobwa ariko arabikora. Aha rero kugira ngo uwo mukobwa umumenye, nanje urampa mbone akazi karatanguye, canke tubireke wewe wigumire muri ubwo buzima nyene. Oya. Hmm? Ibyo ntibyokunda, kuko sinokwemera kuguma meze gutya. Ihe, sawa rero dukore gute none? Kuko je ndashobora kumurondera bivanye n'ukuntu namubonye. Ndashobora kumurondera, nkarondera nkabaririkiza, nubwo nabonye bwije, ndazi noshobora kumumenya. Wewe gusohokera kumbwira ingene uncorera. Je nkorera uwo muti. Ndazi nawe. Uriha gute none? We tuzovugana nta. Aho yaga ntawe ukina idiri atazi aho azohembwa amabuye. Oya, jewe idiri ndayikina kandi fresh, igende neza, mugabo umanza kumbwira undiha gute. Kugira basi ubone ko nanje ndi sérieux, ibyo ndiko ndakubwira. Je 10 000 ndashobora kuyoga. Ah, mugabo akorera 10 000, bro, Amstel yonyene, Amstel imwe ikugwa 10 000. Jewe nkorera 10 000 Amstel, umviriza ko kubera umujama kandi nshaka yuko ibintu vyogenda neza, uzompa 30 000. 30 000. Aho nta négociation zihari, nitwe turapatana 30 000, jewe nca ngenda ndabikore mu neza, ndagukorera idiri neza fresh. Ntacyo niturirwa turatesha, ntaguciriye mu kuri iyo. Jewe ndabizi, nzoguha ivyemeza neza, mugabo ico nzi cose tuzokwicara. Urabizi neza, rukumba n'umugenzi wanje, ube serious, ntavyomenye n'ikintu na kimwe, hamwe atazomenya ko ari jewe nabikoze. We nta ngorane. Wowe gusa ubona ikintu kiratuma mu rugo hatagira ane hatamera neza vyonyene. 30 000 gusa, wari kumpa na avance basi, aho umuntu akora n'ata avance. Basi. Wari kumpa na avance ya 10 000, hazosigara 20 000. Oya, we ntugire ubwoba, nta ngorane. Sawa, nta kibazo, gusa ntaco, mugabo uyarondere. Ninazana ivyemeza vy'uko namumenye, uzogenda umpaye avance, ivyo iheze ayasigaye uzoca uyampa. Bigenze neza, je yose uzoyatwarira rimwe. Aho rero jewe ndagiye. Sawa. Wewe aho umwanya n'umwanya ndakubwira ingene kimeze. Komera. Wewe komera. We rukumba, abantu baratanga bakaguma. We ruku wewe, cyangwa yarakubwiye? Oyo. Hewe. Sawa. Ugiye? Cyaje nagomba mbe najya gufurira utugori. Subiza inyuma. Nibi nawe uri kuri umuntu. Zana iyo ntebe nkwereke, zana iyo ntebe nkwereke. Wowe ubiga, zana iyo ntebe nkwereke. Je ndaho umuntu angara ko asanze no mu no muhira ano kumanyura nkanya. Mutazana iyo ntebe nkwereke. Je ngaha nyina, je ndi se w'abana je. Sawa sawa, zana iyo ntebe. Ndagusature. Kirofa, zana iyo ntebe nkwereke. Je kandi umva wazi kukunda kuzana ibintu by'uburofa, twe turahanaga ibanza wicare hanze. Wewe, impamvu je ndiko ndagukarira si ibindi, kw'isoko wagiye wamaramaza, urangaza ufise urudame ngo ndagakinze k'agahungu, ngo ndagakinze k'agahungu. Nayo mpamvu rero ndagukarira, kandi ndagusanze no muhira wampumbiriye. Abantu barasoma urupfu nyine barubona neza. Soma manga ati wamushenje. Ndafise ukuntu nkunda kwica abantu mu kinyenkore, jewe uje kukungara ko nkuko nyine Kireshi. Mbwira ikintu ushaka gikuta cyane umandagarugare je ngiye gukora. Ubundi kunkanga, wowe tuza tuvugane nk'abantu b'abagabo. Nawe uri umugabo wowe, okay, bandana. Tuvyama, niyo mpamvu wowe utazopfa uteye imbere wamuhimbiriwe. Nzopfuma ntera imbavu. Hewe, none wewe ikibazo ni cya kindi nyene kabagaje, nawe turi mbiri aho utambuka namba ndakugira ndagukontorora kubanyi. None wowe kubera iki ninga mu mutwe uracyari désordre? Uracyari désordre, ntukura wewe, bimeze gute? Ntajye sinkunde. Umviriza wa mugabo, sibyo? Niyo mpamvu je nkora ndagucunga kamwe kamwe ku kandi. Bajya mbe madame ntari iwawe? Umushakiriye ushaka umugore wanje? Nyirajya bavuga ati sihari, haba ndakubwira dudu. Wowe bandanya ushaka umugore wanje, ndamurondera cyane. Basi reka ndaridudura akabyumva n'akakuraba. None ivyo bikwiye kuguma wimiki inyuma y'ibikobwa, ukurikira inyo z'abakobwa, we n'ibiki ugomba iki? Uramaze kubona inyuma mu nzira? Urabona Urabona mu nzira iyo turatambuka. Utanguye gufata ibintu ukazira. Bandanya basi. Umviriza yewe, ujya mukobwa wa ntunujya, uramuzi ujya mukobwa wa ntunzi ubu bakuvuga ko kurya mukobwa wa ntuzeye wa nimba ari nta gashakara ntawe nzi. Ni umukobwa wawe none? Babaye aba batatu. None gasha ufise madame muhira, ufise n'abana, sibyo? Ndetse umuhungu wawe iyo yagiye inyuma nawe, umuhungu wawe rega urabona ariko arakura mwisi, muzotangwa no gushwana maze kura kura. None ushaka iki? Nshaka iki? Ushaka iki? Reba kubw'umukurikira abakobwa kuko bakuze, reka kutwononera inkumi wa Aho mukecuru. rero mari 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 riri nabyumvise, wamwirutse ko yariyankiye. Yireke cyane mwiruka jewe mbiriza wewe, ahubwo riri urabona riri yaraguhetse kera kera, yaraguhetse, yarakuze. Ubu rero wagenda uvuga ngo kiya minsi mucubanye n'umugore wiruka kwa riri, kiya minsi mucubanye na madame wawe wiruka kwa riri. Ubu rero ubu hebera abandi. Uramaze turacana. Kubona imbwa isa n'ubururu cyangwa isa n'akatsi? Muri make ndasa n'ubururu, jewe nsa n'ubururu. Kurya utarabona imbwa isa n'ubururu niko riri ati tokunda kwa mpeba, ibyo navyo bibaza rero yarampevye. Umviriza, uri gifu wazi, gifu wazi, ubu uri wazi nyine ahantu hakubuye nk'uku. Umviriza, ubu wewe ubu kwa riri baraciyemo akarongo négatif, never négatif. Wahejeje jaye ivyo? Kandi ubu umunsi umwe uzofatwa neza ati ba niho uzoca umenya ati jewe bwa bundi bazoca bakumviza vya. Urya nta karangamuntu afise, ibyo ntakuze. Karangamuntu kugira gikuru ni karangamuntu. None umuntu None wowe urondera akarangamuntu hajya, wewe uza kuraba wowe umugomezi neza wowe hajya muhira. Jewe nurigere wumva umunsi n'umwe cyo turi kuba ariko arari. Wewe wenda kubyigira kandi umunsi umwe uzoza kubishikira ku bajeje impano, ndakurege wa muhira. Wewe reka kuri gurantukira ngaha, kuko ndashobora kuja mu nzu nkatora ikidima kiriya kitaraca nkakikugaza. Utona jewe reka je ntintanga, kuko ngaha aje mfise uburenganzira bwo ndagiye. Ano kugazura hari. Jewe kubagaza wa muhindi, uzogwa inyuma y'abana b'abandi. Jewe no kurasa jewe riri batambutse asubiriye nyanyanyanya yonyo jewe njakuriye. He, sawa, nayabonye, nta ngorane. Okay. Sister, gute? Yeah, ni wewe. Yewe kayo, inge gatoya. Kandi rero, mawe nagweruka tukiri kw'ishure. Abadapfuye barabona, abataranze barabonana. Abadapfuye barabonana. Ndabira. Amakuru ni misi. Ni meza. Umeze neza? Yego. Mbe ngaha umusore ari hehe kabasha? Naje ngaha ndamurindiriye bambwira. Nturamubona? Oya, naje ndamurindiriye. Nkunze kuba ndafata agacupa. Bite vyawe rero? Je ni sawa. Sha, je nanje aha, burya ikinzanye ngaha n'inyota, naho ntarabona ubuserevo ngaha numva ndi nabi burya. Naje nubu. Ego, gusa rero wewe wenda kuheruka hari igihe niga kubona muri kumwe na Rukumba. Burya sinigeze nitwararika cyane kukuvugisha. Bigeze hehe jamwe na Rukumba mbega? Ndabinjirire mu buzima mbwa, murambabarira sivyo vyangenze. Yaje Rukumba nyine umuchéri wanje. Umuchéri wawe.